Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih se longx nyei fai? Hnamv jienv meih dauh gorngv longx nyei. Yie ganh yaac longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu hatc domh nziaaux dingh. Naaiv se yiem Matv^taai 8 zaang 23 taux 27 yiemc. Matv^taai 8 zaang 23 taux 27 yiemc. Hnangv naaiv, tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ziouv Yesu nyei domh qaqv se hnangv haaix nor. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. Nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Mv baac Yesu bueix m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, gaanv njoux maengc oc! Ndortv wuom daic loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Yesu ziouc jiez sin daaih hatc domh nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac haapv, haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh orqv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv, Ziouv haih zorqv yie mangc jienv mbuo nyei maengc, haih zanc buangh zuqc seix hnyouv Ziouv hnamv dorngx, dorh mbuo nyei ziangh maengc mingh taux baengh orn. Mbuo se hnangv nor domh jaang nor henv haic, maiv gunv domh nziaaux buonv yaac maiv hungh mienh. Mbuo longc jienv mingh weic zuqc Mienh muoz-doic aac, meih duqv jangx taux norm dorngx nyei fai? Mbuo baamh mienh naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih zoux duqv hingh nyei. Mbuo haih zoux duqv hingh mbuo nyei saeng-kuv. Mbuo yaac haih zoux duqv hingh hieh saeng-kuv nyei. Mv baac mbuo maiv noic duqv zienh saeng-kuv fai hieh saeng-kuv muangx mbuo nyei waac, se weic zuqc maiv zeiz mbuo zeix daaih. Maiv zeiz mbuo zeix daaih, mbuo ziouc maiv maaih leiz yaac maiv maaih lingc gunv ninh mbuo. Mbuo cingx daaih maiv noic duqv ninh mbuo muangx mbuo nyei waac. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo norm-norm deic-bung nyei hungh diex maaih lingc gunv ninh nyei baeqc fingx, maaih lingc tengx ninh nyei baeqc fingx, dorh ninh nyei baeqc fingx. Maaih deix hungh diex za'gengh hnamv haic ninh nyei baeqc fingx, mv baac maaih deix se pou-tong hnangv. Hungh diex maaih lingc gunv baeqc fingx nyei, mv baac hungh diex yaac maiv maaih lingc gunv ninh nyei baeqc fingx muangx nzengc nyungc-nyungc jauv, se weic zuqc hungh diex nyei baeqc fingx maiv zeiz hungh diex zeix daaih. Jiex liuz naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc baamh mienh maaih qaqv maaih cong-mengh zoux ziex nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo haih zoux duqv cie-ndaix. Ninh mbuo haih zoux duqv mbuo nyei phone daaih yiem naaiv bung lungh caux wuov bung lungh jiu tong, zoux duqv nqaapv faang zorng daaih. Yiem naaiv bung lungh mbuo yaac haih mangc duqv buatc wuov bung lungh nyei mienh. Ninh mbuo yaac maaih qaqv maaih lingc gapv duqv domh nzangv hlo gau an jienv wuov koiv. Yietc norm nzangv gapv daaih lomh ziec baeqv norm mbuo mbong zaangc mienh nyei biauv. Naaiv deix se mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh nyei za'eix, mbuo lungh ndiev mienh nyei qaqv, mbuo lungh ndiev mienh nyei cong-mengh. Mv baac mbuo buatc ziex nyungc nyei, lungh ndiev mienh maiv haih gunv zuqc, maiv haih gunv maiv taux, weic zuqc mbuo maiv maaih qaqv, weic zuqc mbuo maiv maaih cong-mengh, weic zuqc maiv zeiz mbuo zeix daaih nyei ga'naaiv. Kungx maaih nduqc dauh mienh haih gunv duqv nzengc nyungc-nyungc hnangv, yaac haih bun nyungc-nyungc muangx nzengc ninh nyei waac. Wuov dauh mienh se mbuo nyei Tin-Hungh, wuov dauh mienh se mbuo nyei Ziouv Yesu. Maiv gunv baamh mienh haih zoux ziex nyungc nyei, mv baac lungh ndiev nyei maaih ziex nyungc ninh mbuo maiv haih zoux, ninh mbuo maiv haih gunv maiv duqv, maiv noic duqv ninh mbuo muangx baamh mienh nyei waac. Se hnangv duih mbiungc nyei jauv, baamh mienh maiv noic duqv mbiungc muangx ninh nyei waac. Baamh mienh maiv haih gunv lungh duih mbiungc nyei jauv. Borngz nziaaux yaac zeiz nyei. Maiv gunv nziaaux hlo fai faix, baamh mienh maiv haih noic maiv duqv, baamh mienh maiv haih gunv maiv njiec. Aengx maaih nyutc doqc fai yuoqv fai juangv, baamh mienh yaac maiv maaih banh zeic gunv, maiv maaih lingc gunv. Maaih ndau dongz nyei jauv, baamh mienh maiv noic duqv. Ndau dongz nor, baamh mienh zungv daic hnangv, baamh mienh maiv haih gunv maiv zuqc, maiv haih zoux maiv hingh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx bieqc nzangv mingh jiex wuov ngaanc ziqc koiv. Mingh taux ndaamv-jauv borngz nziaaux-jieqv daaih hlo gau, buonc ninh mbuo nyei nzangv oix mbienv oix zemh aqv. Sai-gorx mbuo gamh nziex gau, laaic duqv ndortv wuom daic aqv. Ziouv Yesu yaac bueix njormh mingh. Ninh mbuo ziouc mingh katc katv nyei mbuox Ziouv Yesu, Jiez sin daaih njoux yie mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo ndortv wuom daic aqv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Ziouv Yesu ziouc hatc domh nziaaux yaac hatc wuom-laangc dingh nzengc sekv nzieqc nyei aqv. Sai-gorx mbuo ziouc za'gengh gamh nziex haic, peix fuc haic. Ninh mbuo ganh naaic gaax, Naaiv haaix nyungc mienh orqc? Liemh nziaaux liemh wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, sai-gorx mbuo la'kuqv gorngv, dongh zeix maanc muotc wuov dauh, yaac dongh maanc muotc bangc ninh ziangh jienv wuov dauh Njoux Ziouv caux ninh mbuo bieqc jienv ninh mbuo nyei nzangv. Mv baac ninh mbuo yaac maiv hiuv ninh mbuo maiv duqv hnamv taux naaic. Naaiv za'gengh benx peix fuc nyei jauv bun mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh. Mbuo hiuv duqv maiv maaih haaix dauh jien, maiv maaih haaix dauh hungh diex haih hatc duqv domh nziaaux dingh, haih hatc duqv wuom-laangc dingh. Kungx Ziouv Yesu nduqc dauh haih zoux duqv hnangv. Yo^han da'yietv zaang wuov Ging-Sou gorngv taux, weic zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh longc Ziouv Yesu zeix daaih yaac weic Ziouv Yesu. Longc Ziouv Yesu zeix daaih nor, mbuo yaac m'daaih bieqc hnyouv fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zeix daaih aqv. Weic zuqc Ging-Sou yaac mbuox mbuo, njaaux mbuo gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv, ninh yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, Zaangc Diex yaac yiem ninh gu'nyuoz. Eix leiz se Ziouv Yesu caux Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh. Dongh naaiv aqv. Nziaaux muangx Ziouv Yesu nyei waac weic zuqc Ziouv Yesu ganh zeix nziaaux daaih. Wuom-laangc muangx Ziouv Yesu nyei waac weic zuqc Ziouv Yesu ganh zeix wuom-laangc daaih. Maiv daan naaiv, Yiem Matv^taai 14 zaang wuov, Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu yangh wuom. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh mienh nor, yietv caaiv wuom mbuo zungv muotv aqv. Mv baac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu yaac maaih lingc, Ziouv Yesu yaac maaih leiz. Ziouv Yesu caaiv wuom. Ziouv Yesu ganh hatc jienv wuom maiv bun ninh nyei zaux muotv. Wuom yaac muangx ninh nyei waac ei jienv zoux. Naaiv se weic zuqc Ziouv Yesu ganh zeix wuom daaih. Se gorngv benx mbuo nor, mbuo haaix dauh ndortv njiec wuom ndo nyei dorngx, mbuo zungv ndortv wuom daic aqv. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou se maiv gorngv taux. Mv baac yiem ganh kang gorngv ziex nyungc jauv. Ziouv Yesu zorc ziex nyungc mienh nyei baengc longx. Mienh daic mingh, Ziouv Yesu yaac bun nangh daaih. Ziouv Yesu yaac haih bun ndiangx ziangh jienv. Ziouv Yesu yaac maaih lingc bun ndiangx haih nyaux nqaai mingh. Ziouv Yesu ganh maaih lingc zunc mienv cuotv mienh nyei sin, cuotv mienh nyei hnyouv, cuotv mienh nyei maengc. Ziouv Yesu yaac maaih lingc bun mienh nangh daaih. Ziouv Yesu yaac maaih lingc fih hnangv nyei bun mienh daic mingh. Se gorngv mbuo duqv hnamv taux naaiv deix jauv, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu maaih qaqv, hiuv duqv Ziouv Yesu maaih lingc. Ziouv Yesu yaac hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, oix ziux goux mbuo. Se gorngv mbuo hnamv taux Ziouv Yesu nyei en nor, maiv gunv yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo zungv maiv maaih dorngx horpc zuqc guaix Ziouv Yesu, maiv maaih dorngx horpc zuqc guaix Tin-Hungh aqv. Mbuo haaix zanc jangx taux Tin-Hungh nyei en nor, mbuo maiv maaih ganh diuc zoux aqv. Mbuo haih tov fungx mbuo nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh hnangv. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Yie a'hneiv fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong, laengz fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, Ziouv nyei bou. Ziouv Yesu laengz daaih weic bun yie duqv siang-maengc yiem Yesu, yiem Yesu. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv nyei buv nziaamv nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Yie nyei hnyouv oix nitv jienv Ziouv, nitv jienv Ziouv. Tov njaaux caux dorh yie zoux ei Ziouv nyei za'eix yiem Giduc, yiem Giduc. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv. Mbuo aengx baaux nzunc gorngv yie a'hneiv fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Yie a'hneiv fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong, laengz fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, Ziouv nyei bou. Ziouv Yesu laengz daaih weic bun yie duqv siang-maengc yiem Yesu, yiem Yesu. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux, yie ganh tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv nyei buv nziaamv nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Yie nyei hnyouv oix nitv jienv Ziouv, nitv jienv Ziouv. Tov jauv caux dorh yie zoux ei Ziouv nyei za'eix, yiem Giduc, yiem Giduc. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou fiev jienv se tengx mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih hatc domh nziaaux dingh, haih hatc domh wuom-laangc dingh hnangv fai? Se maiv zeiz kungx porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu maaih qaqv hatc domh nziaaux, hatc domh wuom-laangc dingh hnangv. Mv baac sai-gorx mbuo buangh domh wuom-laangc, buangh domh nziaaux buonc ninh mbuo, yaac beiv taux yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo zungv buangh ziex nyungc daaih hoic mbuo, buangh ziex nyungc daaih seix mbuo nyei hnyouv nyei jauv nyei. Zeiz nyei lorqc, yietc nyungc se mbuo hiuv duqv dingc aqv gorngv, Ging-Sou fiev jienv Ziouv Yesu zoux nyei jauv, Ziouv Yesu caux sai-gorx mbuo bieqc nzangv nyei jauv, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih lingc, Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh se dongh naaiv aqv. Ninh maiv daan zoux baamh mienh nyei Hungh, maiv daan zoux wuov fin-mienh nyei Hungh hnangv. Ziouv Yesu yaac zoux domh nziaaux nyei Hungh. Ziouv Yesu yaac zoux koiv nyei domh wuom-laangc nyei Hungh. Naaiv deix jauv za'gengh tengx mbuo horpc zuqc sienx gauh wuonv. Naaiv deix jauv tengx mbuo gauh bieqc hnyouv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih deix ziangh hoc mbuo buangh kouv, mbuo buangh aqc nyei jauv. Maaih deix mbuo buangh domh baengc daaih hoic mbuo, mbuo maiv noic duqv longx. Maaih deix mbuo buangh hmuangv doic nyei jauv, youh nzauh nyei jauv mbuo maiv noic duqv sung. Maaih deix mbuo buangh qiemx zaeqv nyei jauv, mbuo maiv noic duqv zaeqv sung. Maaih deix mbuo buangh hungh jaa hoic mbuo, mbuo haiz naaiv gaax maiv maaih dorngx kaux aqv nor, maiv haaix dauh haih tengx duqv mbuo aqv nor. Mv baac mbuo jangx jienv maaih Ziouv Yesu haih tengx mbuo nyei. Mbuo jangx jienv gong-zoh mbuo yiem wuov nzangv gu'nyuoz, yiem wuov koiv mbu'ndongx, ninh mbuo maiv haih biaux cuotv naaic norm nzangv biaux mingh ganh norm dorngx, bingx domh wuom-laangc, bingx domh nziaaux. Mv baac za'gengh nor, ninh mbuo m'daaih mv zuqc biaux mingh haaix. Maiv gunv maaih jou-jaax jienv bun ninh mbuo yiem naaic nzangv biaux cuotv, ninh mbuo yaac maiv zuqc cuotv. Ninh mbuo m'daaih yiem dingc wuov norm dorngx ziouc duqv aqv. Zoux haaix nyungc yiem longx nyei aeqv, duqv aqv. Se weic zuqc Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo yiem nyei. Ziouv Yesu se zoux maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv Yesu zoux maanc hungh nyei Hungh. Ziouv Yesu haih goux nzengc dauh dauh. Ziouv Yesu haih goux duqv nyungc-nyungc sic. Sai-gorx mbuo buangh zuqc domh nziaaux hlo, buangh zuqc wuom-laangc miangv bieqc ninh mbuo nyei nzangv aqv. Ninh mbuo oix ndortv wuom daic aqv. Ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ninh mbuo mv maaih ganh diuh jauv mingh. Ninh mbuo mv maaih ganh dauh Ziouv haih bangc duqv zuqc. Ninh mbuo kungx bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo heuc hlo nyei gorngv, O Ziouv aac, njoux yie mbuo oc! Yie mbuo ndortv wuom daic aqv. Ninh mbuo kungx-kungx heuc Ziouv Yesu nyei daaih, Ziouv Yesu ziouc tengx ninh mbuo, njoux ninh mbuo maiv zuqc ndortv wuom daic. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo caux jienv Ziouv Yesu bieqc nzangv jiex koiv, mv baac ninh mbuo buangh zuqc domh nziaaux, buangh zuqc domh wuom-laangc haeqv ninh mbuo. Naaiv se dongh Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yiem seix zaangc buangh nyei jauv, gamh nziex nyei jauv, aqc nyei jauv, mv baac maaih Ziouv Yesu njoux ninh mbuo nyei maengc. Wuov nyungc mbuo ni, naaiv deix jauv maaih haaix nyungc eix leiz njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih deix se maiv nangc buangh sic camv, Mv baac maaih deix nor buangh sic camv gau, duqv kuh yiem nyei ziangh hoc, maiv maaih sic da'nyauv nyei ziangh hoc zungv mv maaih benx. Haaix zanc yaac maaih sic nyauv jienv yiem hnangv, kouv gau. Maaih deix mienh nor, buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo jaa sienx wuonv, ninh mbuo jaa nitv Tin-Hungh, ninh mbuo jaa maaih noic diev, ninh mbuo nyei sienx fim jaa hlo faaux. Mv baac maaih deix nor, maiv sienx wuonv Tin-Hungh, maiv kaux wuonv Ziouv Yesu, ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc biaux mingh lorz mienv nyei jauv, mingh lorz mienh sipv mienv, mingh lorz mienh mangc maengc zoux ziex nyungc nyei, jaa leih Tin-Hungh go, aengx jaa buangh sic gauh camv. Mbuo jangx duqv sai-gorx mbuo yiem wuov nzangv gu'nyuoz, wuom-laangc nqomz bieqc ninh mbuo nyei nzangv, nziaaux-jieqv buonc ninh mbuo nyei nzangv oix mbienv aqv. Ninh mbuo yaac m'daaih hnangv mbuo dauh dauh nor, nzauh heix haih ndortv wuom daic. Mv baac ninh mbuo maiv lorz ganh nyungc zienh, maiv lorz ganh dauh ziouv, maiv bangc ganh nyungc singx. Mv baac ninh mbuo kungx bangc Ziouv Yesu nduqc dauh, ziouc mingh tov Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc njoux ninh mbuo aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, maaih deix se buangh hungh jaa hoic, maaih deix se buangh laangz zaangc mienh hoic, maaih deix buangh mbuo nyei jiu-baang mienh ganh gorngv doqc mbuo, zoux doqc mbuo, maaih deix se buangh baengc nyei jauv daaih hoic mbuo, maaih deix buangh hmuangv doic nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo, maaih deix buangh jomc kouv naanc nyei jauv daaih hoic mbuo. Se gorngv mbuo buangh naaiv deix kouv naanc nyei jauv daaih hoic mbuo nor, mbuo nyei ziangh hoc m'daaih hnangv sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv wuov nor aqv. Sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo corc haih noic duqv maengc cuotv fai mv duqv. Se gorngv mbuo yiem seix zaangc buangh kouv nyei jauv, maaih deix se kouv nyei aqc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv laaix naaic deix jauv daic. Mv baac maaih deix baav nor, mbuo yaac mv hiuv dingc aqv. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo yangh naaic diuh jauv nzuonx tin-dorngh fai, lauh lauh deix mbuo aengx longx nyei fai, mbuo haih mbenc duqv naaic deix sic sung nyei fai, mbuo maiv hiuv dingc. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, maiv gunv mbuo buangh sic ndongc haaix hniev, buangh sic ndongc haaix aqc yaac baac, mbuo jangx jienv Ziouv Yesu caux jienv mbuo yiem nyei. Mbuo nyei Ziouv Yesu se dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv aqv. Nyungc-nyungc ninh ganh zeix daaih, nyungc-nyungc zungv oix zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo jangx duqv nyei, I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, nyutc doqc gau, nyutc jorm gau, ninh mbuo jaa nqaatv gau oix daic maiv lamh kaux dorngx aqv. Ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh yaac hnyouv ndaauv bun ninh mbuo. Tin-Hungh mbuox Mose longc biaav mborqv la'bieiv. Wuom ziouc yiem wuov la'bieiv cuotv daaih bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo duqv hopv liuz, ninh mbuo nyei sin ziouc kuh yiem, ninh mbuo nyei sin ziouc henv, aengx borqv jienv ninh mbuo nyei jauv mingh. Naaiv se mbuo gorngv taux Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv, Ziouv Yesu zoux maanc hungh nyei Hungh. Ninh maiv zeiz kungx zoux baamh mienh nyei hungh, maiv zeiz zoux baamh mienh nyei ziouv hnangv. Ninh yaac zoux domh nziaaux nyei Ziouv, zoux domh wuom-laangc nyei Ziouv, zoux nyungc-nyungc saeng-kuv nyei Ziouv. Nyungc-nyungc Ziouv Yesu zungv haih zoux duqv nzengc. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc jangx jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Ziouv Yesu yietc liuz maiv tiuv. Zinh ndaangc 2000 hnyangx jiex daaih m'daaih dongh wuov dauh Ziouv Yesu. Ih zanc benx mbuo nyei hnoi, benx mbuo yiem nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu m'daaih dongh wuov dauh Ziouv Yesu, ninh daaih maiv tiuv. Nqa'haav hingv maiv gunv jiex mingh ziex baeqv hnyangx fai ziex cin hnyangx yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu yietc liuz maiv goiv yienc, Ziouv Yesu yietc liuz maiv tiuv. Dongh naaic dauh Ziouv aqv, ninh laengz jienv caux mbuo yiem. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, maiv gunv mbuo yiem seix zaangc mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc yaac baac, Ziouv Yesu corc caux mbuo yiem jienv nyei. M'daaih hnangv ninh caux sai-gorx mbuo yiem sai-gorx mbuo nyei nzangv gu'nyuoz nor. M'daaih hnangv yiem Matv^taai 28 zaang 20 yiemc, Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox liuz ninh nyei sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Jangx jienv oc. Yie oix caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei nyutc zeiv jiex, mv fai yiem taux baamh gen nyei ziangh hoc jiex. Mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu yietc liuz ziangh jienv, Ziouv Yesu yietc liuz yiem. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yiem nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo yiem taux ninh mbuo nyei seix jiex. Ninh mbuo nyei seix jiex liuz, Ziouv Yesu maiv gaengh nzuonx nyei ziangh hoc aengx taux mbuo nyei ziangh hoc aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei lungh ndiev, Ziouv Yesu yaac caux mbuo yiem taux mbuo guei seix mv fai? Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix daaih siepv nor, se gorngv mbuo maiv daic nor, ninh yaac oix caux mbuo yiem taux ninh daaih nyei ziangh hoc. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv aqv. Maiv gunv mbuo daic fai ziangh, Ziouv Yesu zungv maiv leih nqoi mbuo. Ninh haaix zanc yaac caux mbuo yiem. Ninh haaix zanc yaac ziux goux mbuo. Da'faanh mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv bangc ninh, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx ninh, mbuo kaux wuonv ninh nor, ninh ziouc oix tengx mbuo aqv. M'daaih hnangv ninh nyei sai-gorx mbuo caux jienv Yesu juangc jauv mingh juangc nzangv bieqc, yaac sienx Ziouv Yesu haih tengx ninh mbuo. Ninh mbuo yaac bungx hnyouv Ziouv Yesu. Se gorngv ninh mbuo buangh gamh nziex buangh aqc nyei sic, buangh haih hoic maengc nyei sic, mv baac ninh mbuo maiv hlungh hluotv, ninh mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu zungv oix njoux ninh mbuo aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux mbuo nyei Tin-Hungh taux daauh, se gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo yaac sienx Yesu nduqc dauh, kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo maiv mingh lorz mienv, maiv mingh lorz ganh nyungc zienh. Mbuo nangh yaac bangc Yesu, daic mbuo yaac kaux Tin-Hungh nor, Ziouv Yesu zungv oix njoux mbuo. Ziouv Yesu zungv oix tengx mbuo taux daauh. Zeiz nyei, Ziouv Yesu oix ziux goux mbuo nyei buonv-sin, mv baac jangx jienv oc. Mbuo nyei buonv-sin fai mbuo nyei orv sin daaih laaix zinh ndaangc Aa^ndam zoux liuz zuiz, yiem naaic daaih mbuo nyei sin daaih haih daic nyei. Hnangv naaiv mbuo nyei buonv-sin haih daic nyei, Ziouv Yesu cingx daaih daaih njoux mbuo, nqa'haav bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo dauh dauh jangx jienv, yiem maanc nyungc jauv, yiem maanc nyungc sic, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz. Taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc aqv. Maiv gunv mbuo nyei sin haih daic nyei, mv baac mbuo nyei sin daic mingh, mbuo oix duqv ziangh maengc, mbuo oix duqv siang-sin dongh yietc liuz maiv haih daic wuov aqv. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac mingh laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc kouv, mbuo buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc jangx taux Ziouv Yesu nyei sai-gorx bangc wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc oix tengx ninh mbuo mbenc sung ninh mbuo gamh nziex nyei sic aqv. Se gorngv mbuo yaac sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh nor, mbuo buangh nyei sic maiv gunv ndongc haaix nyauv yaac baac, Ziouv Yesu yaac oix tengx mbuo mbenc sung. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.